Ég ákvað að koma hingað í Öskjuhlíðina þar sem að þetta neðanjarðarbyrgi hérna og þessi fallegu steinar. Ég hérna ólst upp í hverfi hérna nálægt og kom hérna mjög mikið þegar ég var krakki með ömmu minni og var þá kannski lautaferð hér. Og hérna svo þegar ég var unglingur að þá var þetta svona staður sem maður kom á með unglingavinum sínum og kannski reykt sígarettu eða skrópaði í skólanum eða eitthvað svo leiðis. Og bara mjög margt sem hefur gerst í þessum garði. Þetta byrgi hefur komið upp í smásögu sem ég skrifaði fyrir mörgum árum síðan. Og það sem gerðist þar hefur aldrei gerst hjá mér. Og svo núna ég að klára að skrifa skáldsögu og þá þetta byrgi líka með þar. Og hérna, og þegar ég fekk spurninguna frá ykkur þá fór ég einhvern veginn að hugsa svona hvað tíminn mikilvægur og rými og hvernig svona, þú veist, það sem ég kannski með fyrir augunum núna það ekkert mjög áhugavert fyrir mig, ég ekki með, þú veist, það ég bara, svolítið eins og ég núna. En það þarf einhvern veginn, það þarf einhvern tíma og það tekur tíma að skrifa bók og þá einhvern veginn bætast við þessa víddir. En síðan aftur á móti þá kannski les ég ekkert hérna endilega gamlar bækur eftir sjálfa mig. Þá les ég bækur frekar eftir aðra höfunda sem að mér finnst svona áhugaverðara. En þá þessi tilfinning það sem talar til mín. Það akkúrat þessi tilfinning fyrir tíma sem að í sjálfu sér alveg yfirskilvitlegur.